Hi, my name is Yuki. こんにちは、ゆきです。よろしくお願いします。今日も見てくれてありがとうございます。Thank you for watching today. Today I got the best topic for people who want to learn, who want to be able to speak Japanese fluently. I chose about 50 grammar that you will speak in daily life in Japanese. Before we get started, if you are new here, please subscribe my channel. お願いします。Anyway, today we have a lot to learn, so let's get started. Number 1. 散歩する散歩する means to walk outside. This time I only use 散歩 to walk outside and then I will give you a lot of expression, okay? This is to express about the future or your habitual things like 明日散歩するとか今から散歩する Do you want to walk outside now? 今から散歩する Or like 普段散歩する Do you usually walk outside? Do you usually walk outside? 普段散歩する Like this.You can use する form to express about future and your habitual things. 二つ目は散歩した散歩した This is just simple past form. I walked outside. That's it. 散歩する becomes 散歩した散歩した is to talk about your past like I walked outside. 散歩した Number 3 is 散歩しない散歩しない I don't walk outside.I usually don't walk outside. 散歩しない This is negative form of 散歩する今日散歩する Do you want to walk outside from now? And I would say No, 今日は散歩しない I'm tired. 散歩しないとか Do you usually walk outside? 普段散歩する No, I don't walk outside. 普段散歩しないいつも家にいる I always stay at home. Like this. Number 4. 散歩しなかった散歩しなかった This is the past.and negative form 散歩しなかった例えば Did you walk outside in 沖縄 Did you walk outside in 沖縄沖縄で散歩した散歩しなかった It was rainy all day so 散歩しなかった雨だったから散歩しなかった Like this to express about the past form in negative form This is しなかった Number 5 is 散歩してる散歩してるI'm walking outside. I'm walking outside. This is the present continuous word. Like you are doing right now. Like if you are asked, 今何してんの What are you doing now? And I would say, 今散歩してる。今散歩してる。And also it has a meaning of that you do every day. Like you do something habitual thing. Like, do you usually walk outside? 普段散歩してるの普段散歩してるの Yes, I walk outside every day. 普段散歩してます。普段散歩してる。So する and してる is a little bit similar. So you can use both in this case. Number 6 is 散歩していた。散歩していた。I was walking outside. You can also use this form like when you were asked about your kids. Like, what were you doing when you were kids? And then you could say, 毎日散歩してました。毎日散歩してた。I was working every day. Like this.Sorry, today I only stick to 散歩 So if you want to use different verb, try to use it. And give me a comment, I can fix it. Number 7 is 散歩してない散歩してない The sound of E drop 散歩していないじゃなくて散歩してない Sounds more natural. This means like you are not doing it. You are not working outside now. 今散歩してるの Are you walking outside?And I would say, 散歩してない。今は、家にいます。I'm at home now. You can also use this for habitual things that you don't do it. Like habitually. Like, do you usually walk outside? And I would say, 散歩してない。散歩してない。You can use it like this. Next one is, 散歩してなかった。散歩してなかった。Like, I was not working outside.I was not working outside. It's a negative form and the past form and I was not doing it. 散歩してなかった This is more like to express someone else. Like, he was working outside. Was he walking outside? 彼、外で散歩してた彼、外で散歩してた散歩してなかった散歩してなかった彼はカフェで勉強してた He was studying at a cafe. Like this. Number 9 is 散歩したい散歩したい I want to walk outside したい means want to do something like 散歩したい勉強したい練習したい This simply means
want to in English, so maybe you can create sentence by yourself and give me comment about what you wanna do. 今日は散歩したい。Number 10 is 散歩したかった。散歩したかった。I wanted to walk outside. This is the past form of want to. So 散歩したい becomes 散歩したかった。I wanted to walk outside. Number 11 is 散歩したくない。散歩したくない。I don't want to walk outside. This is simply negative and want to. 散歩したくない。勉強したくない。寝たくない。Like this. This form. Remember it. Number 12. 散歩したくなかった。散歩したくなかった。I didn't want to walk outside. I didn't want to walk outside. 散歩したくなかった。例えば、It was hot in Okinawa, so I didn't want to walk outside. 暑かったから散歩したくなかった。散歩したくなかった。But my girlfriend forced me to do it. So, 散歩したくなかったけど散歩した。散歩したくなかったけど散歩した。Number 13 is 散歩しようと思ってる。散歩しようと思ってる。Like, I'm thinking to walk outside from now. 今から散歩しようと思ってる。Like, to express about your plan from now. 散歩しようと思ってる。例えば、今、レッスンが終わったから、これから散歩しようと思ってる。I've just finished my lesson, so from now I'm thinking to go walk outside. Like this. Number 14 is 散歩するつもり。散歩するつもり。This is a little bit unique form. I don't think English have this expression, so let me explain this. 例えば、It's already 3 a.m. It's really late night or too early morning. Everybody sleep, right? So nobody walk outside at this time. But if someone wakes up and trying to go outside, and you ask, What are you gonna do? これから何するつもり？今から散歩するつもりなの？ Are you going to walk outside from now? Like, he's going to do something crazy, right? So, I wanted to make sure what he is going to do. So, これから散歩するつもり？ I cannot believe it. つもり has this kind of nuance. Number 15 is 散歩したがってる。散歩したがってる。This is like to express about someone else's attitude. Like, he is looking outside and then he's saying 散歩したい、散歩したい、散歩したい and then looking out outside and then he's ready to go walk outside. So, 彼は散歩したがっている。Number 17, 散歩してほしい。散歩してほしい。This means I want you to walk outside. 僕と一緒に毎朝散歩してほしいとか、授業が終わったら一緒に散歩してほしい。I want you to walk outside with me after lesson. Like this. Number 18, 散歩してください。散歩してください。Please walk outside. Begging someone to do it. Please walk outside. してください。Number 19 is 散歩しないでください。散歩しないでください。Please don't do it. The negative form of ください is しないでください。散歩しないでください。Number 20 is 散歩しろ。散歩しろ。Walk outside. Ask someone to do it strongly. 散歩しろ。Walk outside. Like this. Number 21 is 散歩しなさい。散歩しなさい。Walk outside. This is also a strong expression, but a little bit milder than 散歩しろ。Number 22 is 散歩するな。散歩するな。Don't walk outside. Don't walk outside. If you want to be polite, 散歩しないでください。散歩しないでください is politer, but 散歩するな is strong negative form. Don't walk outside. 散歩するな。Number 23 is 散歩してもいい。散歩してもいい。You can walk outside. When you want to get permission of someone, you can ask like this. 散歩してもいい？散歩してもいい？ Can I walk outside? And then they will say, いいよ。散歩してもいいよ。Like this. Number 24 is 散歩しなくてもいい。散歩しなくてもいい。You don't need to walk outside. If you don't want to walk, you don't need to work. 散歩しなくてもいい。散歩してもいいし、
散歩しなくてもいい。You can walk if you wanna walk, but if you don't wanna walk, you don't need to walk. 散歩しなくてもいい。Number 25 is 散歩した方がいい。散歩した方がいい。You should walk outside. This is to give an advice to someone. Like, 散歩した方がいいよ。You don't look healthy, so you should better walk outside. 散歩した方がいい。Number 26 is 散歩しなければならない。散歩しなければならない。This is one of the longest grammar we have. 散歩しなければならない。I have to walk outside. I must walk outside. But this is too long, right? 散歩しなければならない。This is too long. So we say like 散歩しないといけない。散歩しないといけない。It has same meaning, but this is a little bit shorter. So maybe it's better for you to say it. 散歩しないといけない。Number 27 is 散歩してはいけない。散歩してはいけない。You must not walk outside. You must not walk outside. 散歩してはいけない。Maybe you have a damage on your foot, so it's dangerous to walk outside. So 散歩してはいけない。You must not walk outside. 散歩してはいけない。Number 28 is a little bit complicated. 散歩するわけにはいかない。散歩するわけにはいかない。If I translate this in English, I would say like, I have a reason that I shouldn't walk outside. 散歩するわけにはいかない。For example, someone asks you to walk outside because it's healthy for you, but you have a maybe specific reason. 散歩するわけにはいかない。I have to win to the competition of the gaming match, so I have no time to walk outside. 今、散歩するわけにはいかない。I have to focus on playing video game to win the competition, so 散歩するわけにはいかない。That's weird, but this grammar means like this. 散歩するわけにはいかない。Number 29 is 散歩するわけではない。散歩するわけではない。It doesn't mean I walk outside. That's really weird if I apply for 散歩する form. 散歩するわけではない。Maybe in this case, I better to use different word. For example, if you are asked, why do you study Japanese? Do you plan to stay in Japan? Do you plan to live in Japan? You would say, 日本に住むわけではないんですけど、日本語に興味があるから日本語を勉強してます。This is also complicated, so if you still have a question, please leave comments. お願いします。Next one is 散歩するわけがない。散歩するわけがない。Of course, I'm not going to walk outside. Definitely not. 散歩するわけがない。For example, if you're asked, 今から散歩するの? And you would say, No, of course not. 散歩するわけがない。今からミーティングがあるし、We have a meeting from now. Important meeting. Who is going to walk outside? 誰が今から散歩するのって。散歩するわけないでしょ。散歩するわけがない。We have a meeting. Important meeting from now. Like this. This is aggressive expression. So you can use like this situation, but you shouldn't say like to your friend if you want to be kind to your friend. Number 31 is easy and very useful. 散歩できる。散歩できる。Technically, you can walk outside and also you have a time to walk outside. 散歩できる。散歩できる。Number 32 is 散歩できない。散歩できない。I cannot walk outside. Just negative form of 散歩できる。散歩できない。Negative form. Number 33 is again a little bit complicated. 散歩するはずだ。散歩するはずだ。In my opinion, he will walk outside after 10 minutes. 散歩するはずだ。Maybe he will walk outside. I guess he will walk outside. 散歩するはずだ。Watch it. I'm pretty sure he will walk outside. Look, 3, 2, 1. Yes, he did it. 散歩するはずだ。And 散歩した。This is to tell about your opinion about what will happen later. What will happen later. For me, he will walk outside after 10 minutes. 10分後に散歩するはずだ。とか、No, no, no. He's going to walk outside after 1 hour. 1時間後に散歩するはずだ。That's weird if I apply this word. を散歩する。例えば、10年後は日本はもっと人口が減るはずだ。10年後。In the 10 years, Japanese population will decrease more. 人口がもっと減るはずだ。減るはず。Like this. Number 34 is 散歩すべきだ。散歩すべきだ。You should do it.
That's like 散歩した方がいい。Same meaning, but すべきだ is more strong. 散歩すべきだ。So basically, people say 散歩した方がいい。But if you wanna say it strongly, 散歩すべきだ。Number 35 is 散歩したら Why don't you walk outside? You don't look healthy. So why don't you walk outside? If you're negative feeling, ちょっと悲しいんだったら散歩したら If you're tired, 散歩したら You are suggesting an idea to someone. 散歩したら Number 36 is 散歩すれば This is same as 散歩したら散歩すれば同じです。So just pick one of them. Number 37 is 散歩しましょう Let's walk outside together to suggest an idea to do something together. 散歩しましょう Number 38 is 散歩しませんか Shall we walk outside? This is very polite expression and this means shall we walk? 散歩しませんか This is to suggest an idea about what we do together. 散歩しませんか勉強しませんか一緒にお酒飲みませんか Like this. Number 39 is 散歩しておく To walk outside in advance. 散歩しておく例えば Before lesson 散歩しておく勉強の前に散歩しておくとか晩ご飯の前に散歩しておく Because this is more time efficient. You don't want to waste your time. So if you walk outside after dinner, maybe you will get tired and you'll be late. So before dinner, 散歩しておく晩ご飯の前に散歩しておきましょう Like this. Number 48 散歩してみる You have never challenged doing 散歩 So you want to try it. So 散歩してみる I will try 散歩してみる If you want to use it like past form, like I tried 散歩 but it was not fun. 散歩してみたけど面白くなかった That's sad. But 散歩してみる past form is 散歩してみたけど面白くなかった Tomorrow I will 散歩してみる明日散歩してみる And then next day you say 散歩してみたけど面白くなかった散歩してみたけど面白くなかった or 散歩してみたんだけど面白かった散歩してみたけど面白かった Like this. Number 41 is 散歩しに行く This is about what you are about to do. For example, if you're asked by your friends like 今から何するの And you'd say like 今から散歩しに行く一緒に行く Do you want to come together? Like this. 今から散歩しに行く Number 42 is 散歩してくる This is close to 散歩しに行く but 行くは just go but 散歩してくる is go and back For example, if you're living with your parent and your parents ask you like what are you gonna do? And you can say 散歩してくる I'm going to walk outside because you will come back home later 散歩してくる sounds more natural Number 43 is 散歩してあげる I will walk outside for you like do something for someone 散歩してあげる It sounds weird if it's 散歩 case but if your friend asks you to take his dog outside you can say okay 散歩してあげるbecause this is for him he's busy he has no time to take his dog outside so I can do it for him instead 散歩してあげる Number 44 is rude expression 散歩してやる This is the rude expression of 散歩してあげるのルールバージョンが散歩してやるです Okay, I know you're busy, so I will do it for you 散歩してやるよ Sounds really rude, so better not to use it Number 45 is 散歩してもらう You have a dog and you're busy to take your dog outside and you ask your friends to take him out and then you say okay そしたら散歩してもらった犬の散歩をしてもらった and you are appreciated for it 散歩してもらった
If you ask your mother to cook your dinner and then she cooked it, so you can say 散歩。散歩じゃないや。料理してもらった。晩ご飯作ってもらった。You're happy for it. Like this. Number 46 is 散歩してくれる。散歩してくれる。彼はいつも私の犬を散歩してくれる。彼はいつも料理を作ってくれる。And you appreciate for it. 散歩してくれる。Number 47 is 散歩させる。散歩させる。This is a causative form. Like, I make someone to do it. 散歩させる。とか、料理させる。とか、勉強させる。I make him study every day. 毎日彼に勉強させる。毎日彼女に料理させる。毎日お父さんに運転させる。Like this. Force someone to do it. Make someone to do it. させる。causative form. Number 48 is 散歩させられる。散歩させられる。I call this victim form. Like, you don't want to do it, but your mother asks you to do it, and then I have no choice but to do it. 散歩させられる。毎日お母さんに散歩させられる。I don't want to walk outside, but my mother asks me to do it. Walk every day. 散歩させられる。犬の散歩毎日させられる。Like this. Number 49 is 散歩させてもらう。散歩させてもらう。例えば、She has a cute dog and I wanna take this dog outside. 散歩したい。散歩していいってお願いするでしょ ?You ask her. And then she said, いいよ。そしたら、this situation, you call it 散歩させてもらう。散歩させてもらった。彼女の犬を散歩させてもらった。散歩させてもらった。あとは、I wanna eat your food. And then I ask, can I eat this? And she say, okay. じゃあ、ご飯を食べさせてもらった。Number 50 is 散歩させてくれる。散歩させてくれる。彼はいつも僕に散歩させてくれる。お母さんは散歩させてくれないけど、彼はいつも散歩させてくれる。He always give me permission to walk outside. That's weird. 散歩させてくれる。Number 51 is 散歩させてあげる。散歩させてあげる。This is like to give a permission to someone. Like, okay, I will let you do it. 散歩させてあげる。Because he is asking me, 散歩したい、散歩したい。And I'll say, okay, 散歩させてあげる。Like this. Little bit like こういう from like this. Number 52 is 散歩させてください。散歩させてください。Please let me take a walk. Please let me to take a walk. 散歩させてください。This is like to ask someone to get a permission. Like, very polite. 散歩させてください。お願いします。Number 53 is 散歩させてくれませんか？散歩させてくれませんか？ It's like a tongue twister. It's really difficult to pronounce. 散歩させてくれませんか？ Would you mind if I take a walk? 散歩させてください。よりももっとポライトです。散歩させてくれませんか？散歩させてくれませんか？ Last one, number 54 is 散歩させていただけませんか？散歩させていただけませんか？ This is really long and very polite. This is same as 散歩させてくれませんか？ But this is a little bit more polite and very long. That's it. How was it? It was really a lot to remember. But if you could remember all of them, maybe it will help you to speak Japanese more. If you could find some grammar that you want to try to use, I'm very happy. And if you think this video is good, please subscribe my channel and give me a comment. And if you want to take my free trial lesson, please give me a comment and give me a message through LINE or Instagram or Twitter. お願いします。じゃあ今日はこんな感じで終わりたいと思います。ありがとうございました。バイバイ。